So, an aton ipapadi sa aton Honorable Mayor, waray iba kundi Sayo nga Balikbayan. Mr. Dave Fry and Honorable Lerma Madera.